chicas, como ya vieron en el título, les voy a enseñar cómo hacer un slime. Un slime. No sé qué. Es una masita, como una Play-Doh, la pueden pintar, pero ya no quiero. Esto se lo copió una amiga de la escuela. No tiene canal de YouTube, no sé, no me ha dicho. Pero así que, si más bien, vamos a empezar. Otra vez es harina, como ya vieron aquí dice harina y agua. Así que ya le acabo de echar un chorrito de agua. La cantidad de harina es la cantidad que si se pasan de agua les va a quedar como que muy líquido. ¿No me entienden? ¿No me entienden, hijos de eso? Ya está. Este video no me acordé de decirles que va a estar muy cortito. Y se lo ponen muy poca, como dice, muy poca agua. Les va a quedar así como que pegajoso. Yo casi también me está quedando mal. No se crean ya. Acá en el envase van a hacer así. Y así. Acá no buscan la prieta. No se preocupen. Miren. Y arriba de mi cama está bien limpia. Pero creo que acabando de hacer esto me voy a tener que lavar. Le vamos a amasar. Y si a ustedes no les gusta cómo les queda, miren así. O sea, lo están amasando. Ya cuando las tiran, no se estiran. Agregan un mini chorrito de agua. Y si les va gustando así, si a ustedes les gusta que les queden muy pegajosos, pues así. Opcional, le puedes agregar color. Me compré, siempre a mí me gustó. Pero lo que voy a hacer es esto. No se preocupen por si mancho porque traigan una toalla. Pero no ay, es esta. Si me gustó la que si me gustó que no se pega tanto. Esto es de recién cuando ahorita la estaba agarrando. Pero como quiero que se me haga muy más grande, voy agarrando de cachitos y le voy metiendo amaso y pues le meto todo. Pensé que este video iba a ser como de 2 minutos. Vamos a reconectar lo que está aquí. Díganme si quieren en los comentarios. Ustedes deciden que haga todo un pegamento de slime y toda una bolsa de harina de esta masita. Pero miren, pues ya vieron. Y estoy afuera en el baño de él. Si a ustedes no les gusta, hoy les quedan rastros de esto. Ahora, para agregarle el color, lo único que tiene que hacer es hacer la bolita. Y hacerle como con agujeritos. O si no le quieren agregar color, pero algo así, no hacemos lo mismo.
tomando más consistencia. Pero si son uñas largas, ¿cómo ya les va a pasar esto? Ustedes los que ven no lo quieren desperdiciar. Vamos a echar también agüita poquita. Miren. Ya cuando lo empiezo a juntar todo, le quitamos lo de aquí. Vean cómo suena. Miren, vean cómo es. Si se les queda pegando y pegando así como a mí. Solo con poquitas se los va a arreglar. Bueno, ya vamos a dejarlo acá.
Bueno chicos, eso ha sido todo. Bye.